Pa, kalabasan yan. Kalabasan ulit. Ayan ang guys, oh. Ayaw na. Wala na. Ayun. Tugusin natin, tugusin natin. Isa. Oo. Tugusin natin to. Kalabasan din kaya to. Kalabasan din kaya. Kalabasan din kaya to. Baboy! Nilabasan! Nilabasan siya, guys. Lagkito. Lagkito, alsapot. Ano pa? Ano nilalabasan ko dito, eh. Manabitin siya kasi bitawan ko, eh. Ayan, Sago-sago ah. Ayun. Yun oh. Sago-sago puta. Arang tigang nga. Kaong. Akita nyo, guys. Gold medalist. Pabigyan natin sila. Tapos,